Вайн массарна везаш волу, вовзаш волу Уилл Смит Нохчийчу вахана, первым же делом Суши Кинг чу кхаьчча. Да, ша долу гӀуллакх дитина цига вахара со. ТӀаккха сразу бешаный лосось заказать йина, ас массара заказывать еш йолу. Соьга боху, васаби ларлуш хилла чӀогӀа острый хьуна иза. ТӀаккха ас боху, хьан цхьа а проблема яц, острый, не острый, я легенда. ТӀаккха сайн дагахь хабар юьйцура кхара-м аьлла. ДӀакхаьлли ас. Вагикх, хьажахь! Мохь хьийкхира ахь тӀаккха. Хи дайш, хи дайш бохуш. Ас боху, со «Люди в чёрном» чохь хилла, хьаяккха цхьаъ. Йоккха привод ю хьуна, а, оцу. ДӀавала, дӀавала. Но сушиш чӀогӀа дика яра. А, дика ю бохуш хезна суна. Цхьа а шеко яц, ас боху, хьая, хьая, страница подписаться дайта. First, let me get lost, get faded, get high off the love we're making. Go home with you late night. I'd do anything to feel alright. Ӏайга далахь 2 туьма ло суна. Сан цӀе хӀун ю ала луур ду? Тимури доттагӀа. Нийса ца элли. Хьан делча эр ду. Эр дац. Эр ду. Ма хаза юкъахь и вай, хьай деши гӀо. Салам алейкум. Ва алейкум ассалам. Калин Саш, мегапак коша тика ю? Ю. Контейнеры, упаковки, всё для ресторанного бизнеса. И ю? Ю, ю. Широкий выбор, высокое качество, оптовые цены. И ю? Дер ю. Который находится по адресу: рынок Беркат, продуктовый ряд, 26-й магазин. И ю? Ю. Реклама еза шу? Ца еза. В смысле, муха ца еза реклама шайга? Ас тайпана йоккха выбор хилча, ас 2000 шайга товар эцча, аш бесплатно по республике доставка еш, шу реклама муха ца еза, яла аса? Иштта ца еза. Телефон яхко. Алло. Со хьан мегапак чохь. В смысле, хӀун магазин? Контейнер, упаковки, всё для ресторанного бизнеса. Номер телефона. А есть вообще номер? 8 965. Позиция? 8 965 968 15 15. Иштта боху я? Ца еза ма боху со реклама. Он точно уверен выбрать? О. А просто харза ду те. ХӀунда? Е, е. С годовщина. ХӀун годовщина? 14 лет на рынке Чеченской Республики. Да, я опять скажу, да. Кочар вер вац мёцо. Е, реклама е та. Е боя. А? Мегапак. Ваша идея в нашей упаковке. Снять или? Всё, я лам. Когаш хьалайла. Тигайон. Чо, тиктокерш боху. Тикток, тикток? Ей, тикток, тикток. Ку, ку, ку. Аьтту бойла вай. Бо массерий бо, но вай вперёд бойла. Ва, свежий анекдот тон. Цхьаъ хилла бан орган чохь тӀулг лахьош. ТӀаккха тӀевеана, машенашкахь тӀе а баьхкина, накъост, хьо хӀун деш ву аьлла, тӀулг лахьош ву ша аьлла. 50 на 50 лахьо безар бу аьлла бах. ТӀаккха дика ду, кхетта ша аьлла. ТӀаккха хаьхкина дӀабоьлхуш хилла братва. И ма сиха реза хилара, вай хӀун дуьйцу, кхеттий те ши? Да ну, юхаерзийла машен аьлла, юхаерзийна тӀе а бахана. Хьо ма сиха реза хилара, оха дуьйцучунна хьо кхеттий оха хьан кубо? 50 на 50 лахьо безаш бу хьуна аьлча. Кхетта со, хӀунда ца кхетта, элар бо, делкъалца ас лахьур бу, делкъал тӀаьхьа аша лахьур бу, элар бо. Хьайн друзьяшна дӀадуьйцур ду-кх иза. Жум! Сар! Жум! Кемш хьаха? ДӀаво, дӀаво, зелёный, ё. Кемш, а? Кемш. Алхьамдулиллах, дика ду. За красочку, да? Красочку. За красочку. 8 апреля. 15 апреля. Чисто это, могу. А, зелёный. Сопурди. Бойка, бойка. Сюда вот опять, бойка. Зелёный. Короче, плащ ю, юхуш. Мах бий бу бах. Мича бу мах? Мах мела цу, короче. Вот он. 10 миллионов 800 тысяч, короче, дӀалур ю бах. В общем, барт хилларг лело ду боху цара. Нах стигалара дӀабайна седа, тухечо охьабуьйжи сай, цхьа зуда ма кӀезиг хета, йиъ йоцуш лийр ду тӀехь вай. Бу свежий Ӏабаьккхина, шен шампунница биллина, ой! Давай, подходим, подходим. Давай, не ходим по базару без толку, покупаем у красивых мужчин хонку. Мо мичара бу, хьуьнах бе боли. Нохчийчуьра, чистокровный. Нохчийчуьра ю я? Мичара ю? Москвари. Москвари. И бу хьама. Давай, без бата. Москвари. ХӀун деш лаьтта хьо, хьан тӀе йола? Без бац, и Нохчийчуьра ю я? ХӀунца скидка ма йо, гуш ду хьуна. Али, расчёт ву. Давай, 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 давай! Али. Вай, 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 вай. Вай, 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 вай. О, хая. Да, о, хая. Да. Ова. Да, тхо муха. ХӀу бабица дов даьлла юха? Авала, баба, проблема яц, Зураб, дон. Ахи вугӀало. Шайла проблема, хӀара диван дукха дон. ХӀара бана, ша мел йолу мебель, ша йолу хӀума лаш дукха дон. Лазар яцар дац, хаза а ван, мебель майртуп чу хьайн мебель эццахьара. Церан рассрочка а йон дац, от 15 тысяч и выше, шорта разный мебель шо хьуна еза кеппара мебель йийр юкъ цара хьуна подобрать. Хьо боху шу дон? ХӀун дер дац? А ну-ка, хьавол, хьажа тар ваш. Хьавол? Хьавол, хьавол, хьавол. Вай, вай, вай. Да. Вай, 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 хӀун бу? Да, хӀинца мо хӀун хилла хьуна? Мебелан реза вац хьо? Мебелан чӀогӀа реза ву ду, чӀогӀа дика массара чу эцна. Просто хьан дена тан яр яцар ихтир хойшини. ХӀунда? Цу чохь жим йоралли се Анжелини хьан тӀера и гуш делах дон. Ой, хӀула хьан дена дол дол дӀадаккхой ши бу. ХӀун дӀадаккхола? Отуна стенкӀе ца оьшург чохь дукха бой хӀума дон. Хьавол. Рассрочка, паспорт хьаэцна хӀун тӀе яза шун вай ши вай. Ла, те ду, я, воккха хьажа ма хаза ве. Я, эй, телефон номер ца 100 рублей ло. Салам алейкум, шайн цхьа загадка хаьа хьовсийша, вежарий, йижарий. Цхьа шиъ хилла ведда воьдуш, короче. Цхьаъ хьалхаваьлла воьдуш хилла, цхьаъ тӀаьхьависина вогӀуш хилла. ТӀаьхьависина вогӀучо хьалхаваьлла воьдучуьнга аьлла: «Собар де, деваша, со хьан ненан ваша ма вара». И шиъ вовшийн мила хуьлу? Ответ хаьа хьовсийша. Цхьа дегӀе ладоьгӀуьйту, хьавола хьо. Хьавола, цхьа дегӀе ладоьгӀуьйту. Хьо хӀун ю, е? Оккал вара ласточка вара цхьа хӀума. ЛадугӀу шуна, Хьусайн. Аял Ӏовдо. Салам алайкум. Сан хьоме вежарий. Хьо дуьнен тӀе суна. Суна уггар хазахетачу стиг мила ву хаьий шуна, миллагӀчунна, миллагӀа Брус Ли Ӏамийна, Сусай Рустам Ӏамийна. Стиль акулы. ТӀе вакхийта, дукха. Ой, дядя Вели, хьо сюда, Вели, хьо да, Вели, хьо, опа! Ой! get you.